Añí óilam de Abdullah. Toi uggwá mastor hísabe maincé de asé añáre Mastor Abdullah buli hoi aró sine. Toi añí 2016-or for lóti Mondhúr mazé English foraitam. Toi 2024-or fore, ziyán niki mamela góthona yíanor zoriya añí ehón Kutufalong mazé así. Ere táite Mondhút táite añára ódode eriyar hálot ókkol ekka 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 saitam. Toi kintu eddur hono experience no, zeddur niki ere aiyóre lob fai. Toi añár observation mutabek zeñtté niki añí school ot goillí, te héçe fuain ókkol lob faiyó. Lob faiyé de héçe, dóro 20-30 zon fuain lob faiyé noile, ere ebba homoto at least sair fañs zon fuain beci high qualified boni faribó de héndilla fuain táke. Zen doctory mi gorí faribó, engineering mi gorí faribó, lawyer óile mi gorí faribó. Te kintu tarár ziba system asé, íba match nor, tarár hard work match nor. Kiyólla noile ere ziba niki entán asé, íba ekka eri diya, gom gorí eri diya. Te noile ere zettór mazé añáráttu system beci betal. Te ziín gom fuain asé, ziín niki gom gorí high rank ore deserve gore, fuain híine yó rank ó no far, ar ziín ekka ekka eri diya mikká, ítara ebbe mani aró betal tái zargói. Te híyan ziín beggúnore observe gorí, añára ziín niki hodún notun qualified mikká mastor asé, ítara beci jinis ínore observe gorí aró keéne mastor ókkol loi yá mocuwara goijjí añára. Aste aste mumika uggwá bade ar uggwá, uggwá bade uggwá meeting, fottí cukkurbar uggwá, uggwá, uggwá meeting gorí aró e foijjonto exam board yián aziya 53-nán school loi aró education committee, ziba primary committee bo, primary thanar bodolar mazé primary committee foise goijjí añára. Te primary committee ttu amotto íbare lead goríbolla amotto uggwá chairman, vice chairman 1, vice chairman 2, en er vote loi aró election system, hono ekkán bias no fán. Toi añárar exam board or plan óilde, zedún school or fuain asé, ar de asé mastor ókkol asé, ín beggúnore one vision or mazé keéne aní faijjum. Te aní aró bála school or fuain keéne niyalai faijjum. Zitara fuain asé, hítarar mehénnot tán keéne behar no zaibó. Yián óilde añárar plan. Te añárar exam board yiánor demand óilde añára beggún zar zar boitta tete zeddúr norom corom ói fari, eddúr norom corom ón. Mani itattún ar ite dhoóñr, itattún ar ite dhoóñr, héndilla no. Baade asé oinno ziín niki school asé, iínoré yó añárar uggwá buli hoi aró mone gorón. Oinno zedún school asé, hín beggúnoré fottí zone uggwá family dilla buli mone gorón. Te last or mazé arekkán óilde ziín school or fuain asé, iín de asé ekkán bála opportunity lla eligible ófan. Ar de asé young generation iín ziín asé, iínor ekkán standard form ot tuli aní faribán. Ar añárattu zedún, añárar ziín ehón present generation or mastor ókkol asé, ítarattú zettarán skill asé, hettarán skill híyanore bála gorí aró añára tarare transfer gorí faribán. Te certificate ennán strong gorí aró didon. Yián certificate ziyán asé, yián ekkuare ekkán official recognition loi dibolla añára day by day approach gorir. Toi oinno ziín niki, oinno thagottú añára bana opportunity re niyo gorí táile ham no óibo. Toi oinno zone opportunity dibolla, hé ítarar requirement ziín asé hín loi añárattu meet óibolla, basic meet ziín asé hínolla ki gora foribó, hondilla hard work apply gora foribó, hondilla recognition loi za foribó. Yíanolla toi noile certificate héndilla ekkán certificate issue goríbolla añárattu ki ki gora foribó, añárar responsibility ziín teachers asé, baade students asé, mani certificate yíanor stakeholder zedún asé, hín beggúnottú yían responsibility. Toi aró añáttu kessú add gorí bafmar edde school or fuaindóre hoitó mone hoódde, ehón zedún school or fuain asé, zedún bafma asé, ítara beggúne mone goré de añárar community lla keéne ham gorí, bála ham gorí fare de héndilla. Yar agottú añára fonná foredde yala bafmaye hoitó, añár fua fonná forer, uggwá major buli ekkán dhoóñr duan kúli, sipori gorí bóle héen hoitó. Kintu ehón fottí zonor brain or mazé giyé de keéne koumolla kessú faida gorí faribó, yián fottí zone deker, even gura gura fuain de yián hoór. Te hétolla añáttu hoitó mone hoódde bála test loi, bála and hard work gorí, degree laikká ói baade, te last or mazé, zettór mazé yá degree yó holder boni faribó, tar bútore full le full arang óibo. Te héen noile onorar fuaingín, onorar bafmar fuaingín, ar de asé ar onorar student ziín asó, ítara yó, te tuáñra hétunor mazé nizor community lla buli hoite geti tiror uggwá de endilla hamore tuáñra taawun gorí faribá. Ar de asé nizor decót zaibolla buli hoi nizor decólla pet furani ziín asé, híinore akmatte pogore fere tuáñra zaibolla, last ot ham goríbolla, zeddúr deserve gora fore dur hamore tuáñra taawun gorí faribá. Añár nam óilde Muhammad Ansar. Rohingya camp or mazé Bormar moto gorí ore entan loibolla hoiyóre ziba board exam for Rohingya refugee hoiyóre ziba fainde. Tóile añárar school ziyán asé, Lifeguard Academy Private High School, yíano añárar mastor hoiyé de board exam or mazé camil óiye. Tóile añárattú e bosór óite mani board exam or mazé entan loibo hoiyé de yián añáráre mastor sábe zanai dibo. Añára zodi board exam or mazé entan di fari de óile añára oinno bar mikká fonná foribálla opportunity mouka ókkol faiyum. Yar age añára zeéñtte eçé private or mazé cót aná fonná foijjílam, 1 lombor fai, 2 lombor fai, ziín fas ói, dui ekzon 20, 10, 15 zon maincór muntu 1 lombor faito de. Te ehón zetór mazé board exam or mazé añára entan dim hoór, mastor ókkole ziyán hoiyé. Tóile board exam ot dóile fura camp or mazé zedún fuain asé, tóile edúnor uottú lambor luwa zaibo. Endilla hoódde fúni fañs kelas ba no kelas, 12 kelas, ibáre mani age añára Bormar mazé sair kelas, añctho kelas, 10 kelas ze asé, saile to e modin mastor ókkole mani bekkún mani fura camp or mazé sual ekkán loiyóre fuaindóttu entan golen de loibálla mastor ókkole program ókkole goijjé de mela ekka fúna za. Yián loiyóre mani baror teacher ókkole de sual habos banaiyóre fura camp ottú entan lodde yián añí beci bála deki, beci kamiyab óibo de yián deki.